Kata gua mah bener apa kata bini lu. Lu jual aja, bagi-bagi. Setuju. Jual, jual, jual. Mbak, udah, biarin aja kan ngomong. Lu mah main HP aja mah jangan dengerin. Mendingan jangan dijual. Tuh, ini kan tanah emang lebar banget. Taruh dah kalau kagak semua dijual, sepongge aja lu jual, kagak ngapa-ngapa dah. Taruh dah sepongnya mah kedikitan, Bang. Lah kan saudara adik abang banyak. Bukan Iya, cuma abang doang. tuh. Lu ama bini gua lagi ribut soal nyuruh jual di tanah. Lu datang kemari mau nambah-nambahin. Lu mau jadi apa lo? Lu kan saudara gua. Ya, maksud gua begini. Ini warisan kita harus jaga. Ya, jangan sampai begitu kita jual, ya kita beli di mana-mana kagak dapet, akhirnya kita keblangsak. Ini begini tuh. Lu kan tahu, gua ini dari dulu susah. Anak belum kerja, kalau banjir air masuk ke rumah, hujan pada bocor. Kalau sumpama ini tanah dijual, lah kan lu juga jadi demen. Lihat no, saudara gua rumahnya bagus, lu main juga bisa nginep. Itu tuh. Emang lu kata rumah gua bagus? Rumah gua juga bocor juga. Bahkan bukannya bocor rajag. Tapi gua lagi kagak mikirin menjual ini warisan. Yang namanya kalau buat makan mau buat apa cari aja. Jangan, Mbak, jangan dijual. Masa buat makan aja kudu jual kebon. Jangan dijual ya, Neng ya. Iya, jangan, Mbak. Jangan Pak, didengerin. bilangin apa, Pak? Udah, adek, gua udah bilangin mulu tuh abang lu. Assalamualaikum. Salam. Nah, ini, ya, adiknya juga. Gua kata juga apa, itu jantung lu rayu biar bagaimanapun supaya jual nih tanahnya. Nah kalau lu jual kan lu ngomong sama gua kemarin, kalau jantuk jual tanahnya, gua bisa minjem sama lu. Iya nggak? Lu bilangin dah. Tuh. Ini temen gua, dia punya bos. Jadi dia mau berani membayarin mahal. Jadi lu suruh jual juga? Iya. Eh, sini lu. Lu jangan ngojok-ngojokin kagak bener lu. Begini jantuk, begini gua ngomongnya memang. Iya serius nih, serius nih. Kalau bisa mah jantuk, ini kebun warisan lu, lu jangan jual. Lu emang kagak bakalan gua jual. Biar lagu apa juga lu jangan jual. Kalau lu jual lu keblangsak lu tuh. Lu makanya. Iya, Pokoknya begini. Sini. Lu pergi mana sih? Lu kata lu mau minjem duit sama gua. Lu ngomong sama gua, si Jantuk lu jual. Emang apa pas ngomong sama dia lu kagak suruh jual? Wah, kan begini lu yang ngomong sama gua, kalau ini kejual lu mau bagi gua. Iya. Iya. Sini Bang Bayu, Bang Bayu. Apaan? Begini. Iya. Jangan ngomong banyak-banyak, jangan ngomong pakai panjang lebar pelantar pelitut. Iya. Bilangin itu kan adik gua. Gua kagak jual. Sampai kapan juga nih nggak bakalan gua Oh, jual. begitu? Iya. Udah lu bilangin, mau dia jual. Alhamdulillah tuh. Deh, gua belum ngomong apa-apa. Gua bener-bener ya begitu. Kalau lu jual mah semua juga kebagian. Gua demen banget dah tuh. Jangan. Ya, jual, jual. Iya bener bang, jual aja bener-bener. Tuh, bini. Tuh bini lu jual. Kagak. Gua kagak bakalan jual. Jangan, Mbak, jangan dijual, Mbak. Iya. Eh lu mah anak kecil diem aja. Masa mau makan nyari karuk aja di kebun banyak. Tuh. Emang apa urusan makan pakai jual tanah? Bosan makan karuk, kita pengen makan spaghetti kayak orang-orang no. Makan burger. Lah karuk mana Ya, nya makan aja bingung nya makan spaghetti. Bisa kalau dia orang kaya mah aku juga bisa. Masalahnya kita orang miskin jadi kagak bisa. Dengerin tuh apa kata bini lu. Udah jual. Tuh, Ya. Ya, jual jangan lah, jantuk, jual. jangan dijual jantuk. Keblangsak lu bisa lu. Jangan. Bener, Mbak, jangan, Lu Mbak. mau minjem uang nggak dari Jual, dia? Mbak. Mau buat duit mah. Lalu dukung dong kita. Ya, iya. Iya, iya. Gimana ente? Ngamuk-ngamuk dah nih jantuk.